Хәйерле кис, бәләкәстәр. Хәзер мин һеҙгә мордва халыҡ әкиәтен уҡып ишеттерәм. Ул төлкө менән аю тип атала. Тыңлағыҙ. Бер ваҡыт төлкө аюға килеп: Күршем, һинең көсөң күп, ә минең маһирлыҡ бар. Әйҙә икәү баҫыуға берәй нәмә сәсәйек. Уңыш өлгөрһә, ҡап уртаға бүлешеп, баҙарға алып барып һатырбыҙ. Һин мине алдамайһыңмы? Һин нимә, айыуҡай? Ниңә минең турала насар уйлайһың? Үҙең һайларҙың оҡшаған яртыһын. Һинән ҡалғаны миңә булыр. Ярар. Баҫыуҙы һөрөп, шалҡан сәскәндәр. Айыу ат урынына егелеп, 7 ҡат тире сыҡҡансы тирләп, һабан һөйрәп йөрҙө йомшартҡан ти. Ә төлкө айыуҙың артында сыбыҡ менән һелтәнеп: Ялҡау, ҡайҙан һинең менән эшләргә ризалаштым? Башыма бәлә алып, мин ҡәнәғәт түгелмен, тигән булып һөйләнгән ти. Көҙ итеп уңыш өлгөргәс төлкө: Тәк, айыуҡай, һайла, һиңә тамырымы, әллә һабағымы? Шалҡандың һабағы ҡуйы, һутлы булған. Айыу: Һабағын алайым әле мин, тамырынан файҙа булмаҫ тип уйлаған. Ул һабағын, ә төлкө шалҡанын ҡаҙып алған ти. Баҙарға һатырға алып барғандар. Төлкө үҙенең тауарын тиҙ һатып бөткән ти. Ә бына айыуҙың һабағын берәү ҙә алмаған, етмәһә унан: Һин, бер ҡатлы әзмәүем, тип көлөп киткәндәр ти. Айыу асыуланып: Ярар, икенсе юл алданмайым мин, тип ҡуйған ти. Яҙ җиткән, айыу төлкөгә килеп: Бына нимә, күрше, әйҙә баҫыуға тағы берәй нәмә сәсәйек. Был юлы мине алдай алмаҫһың. Бүлешкән саҡта нисек һайларға икәнен хәҙер беләм, тигән ти. Йәнә барышты айыу ғына эшләй икән. Төлкө һаман үпкәләгән булып: Һабан тартып йөрөй нимә ул? Бына һин һабандың артынан йөрөп ҡара, тигән була ти. Шулай итеп улар арыш сәскән. Уңыш өлгөргәс бүлешергә булғандар. Төлкө айыуҙан: Нимәһен алаһың? Һабағынмы, әллә тамырынмы? Тамырын. Нисек теләйһең, күрше? Нисек теләйһең? Күрҙеңме? Мин һине алдамайым, һинән ҡалғанды алам. Төлкө арышын һуғып, айыу тамырын ҡаҙып алып, баҙарға һатырға барғандар ти. Төлкөнөң арышын тиҙ һатып алып бөткәндәр. Айыуҙан тағы ла нығыраҡ көлөп, бармаҡ төртөп күрһәтеп үсекләй башлағандар. Айыу асыуланып: Юҡ, күрше, былай булмай. Ултыр эргәмә, әйҙә икәү бергә йылайбыҙ. Кем еңә, шул еңелгәнде ашай. Бында мине алдай алмаҫһың, был юлы мин еңәм, тигән. Улар түңгәк өҫтөнә ҡапма-ҡаршы ултырған ти. Айыу ҡалын тауышы менән бар көсөнә тырышып, ауыҙын ҙур асып, күҙҙәрен йомоп, аҡырып олорға тотонған ти. Төлкөнөң тауышы нәҙек булып сыҡҡан. Айыу бер нәмә лә күрмәй ҙә, ишетмәй ҙә, төлкөнө еңәм тип аҡыра ғына ти. Шул арала төлкө түңгәк өҫтөнә һикереп төшөп, ҡыуаҡлыҡтар араһына ҡасып ҡотолған. Айыу олоуынан тынып күҙҙәрен асһа, төлкөнән күптән елдәр иҫкән ти. Шуның менән әкиәтебеҙ бөттө. Ә хәҙер тыныс йоҡо. Һау булығыҙ.